Croeso i Amgueddfa Forwrol Llŷn. Amgueddfa unigryw wedi lleoli yn hen eglwys Santes Fair yn Nefyn. Yma, ceir dros 400 o greiriau hanesyddol wedi casglu i gynnig taith gofiadwy i'r gymuned ac i ymwelwyr o bob oed drwy hanes morwrol a chymdeithasol Llŷn. Nid yn unig mae'r amgueddfa yn drysorfa o hanes lleol, ond maent hefyd yn gweithio yn gyson i feithrin diddordeb ac ymwybyddiaeth y genhedlaeth iau yn ei hanes. Ac yng Ngeuaf 2024, gwahoddwyd y bardd a'r cerddor Gwyneth Glyn i arwain prosiect arbennig yma, gan ddod â phlant lleol a'i neiniau a modryb ynghyd i ddathlu hanes Porthau niferus Llŷn. Dwi wedi bod yma yn Amgueddfa Forwrol Llŷn yn Nefyn, yn gweithio hefo plant ysgol gynradd Nefyn yn ogystal â phlant ysgol Phentreuchaf. A heddiw, da ni'n mynd i fod yn cyfansoddi cân sy'n dathlu ac yn nodi enwa Porthau Llŷn sydd yn hynod niferus. Be da ni eisiau gwneud erbyn diwedd heddiw ydy sgwennu be? Cân. Sgwennu cân. Gynnon ni lot o waith dys. Da ni wedi cael rhyw sesiwn yn casglu'r enwa ac yn sôn chydig am eu hanes nhw, rhyfeddu at yr amrywiaeth o wahanol enwa sydd yna. Porthau Llŷn. Porthau Llŷn. Porthwisgi. Porthwisgi. Nid yn unig y porthau hunan, ond o gofau, y tylla crancod, a mae yna nifer helaeth wrth gwrs ar Ynys Enlli hun. Da ni eisiau can hapus, dweud? Da ni eisiau can catchy, dach chi'n can sy'n aros yn eich pen chi. Cool. Ie, cool. Ond mae'n mynd i fod yn cool, dydy, os na ni sy'n neud ti, dydy. Da ni wedi dod â ukuleles a gitar at ei gilydd, a da ni'n mynd i fod yn trio rhoi rhyw fath o drefn ar yr enwa a trio cyfleu chydig o hanes tu ôl i'r enwa. A hefyd sut maen nhw'n ddathliad o'n hanes nina fel pobl Llŷn. Dyma ein ardal ni. Dyma ein hardal ni, ia. Dyma ein hardal ni. Mae yna gymaint o amrywiaeth ac ystod o fewn yr enwa yma, Porthau Llŷn. Mae yna ambell un o'n ni ddim yn gyfarwydd â nhw. A be oedd yn hyfryd yn y sesiwn dwytha oedd bod y genhedlaeth hun yn rhannu chydig o'i atgofion nhw a'i hanesion nhwtha ynghlwm ar Porthau yma. Wedi hanes fy'n hen daid i yn Porthau Gloch. Wel, oedd y hen daid ti yn gweithio yn trwy'n dwmi ac enw'r porthau oedd i fynd lawr i trwy'n dwmi oedd Porthau Gloch. Ac i fynd i lawr i'r gwaith oedd yn gorfod mynd ar ystol di wneud allan o raff. Ac oedd hynny gallu bod yn berig iawn i'r gweithwyr. A wedyn oedd nhw'n gwneud sets, oedd nhw'n galw nhw, torri cerig yn sgwar. A wedyn oedd hynny'n cael ei alltforio o'r porthladd. Ac mi oedd o'n gorfod cerdded i waith a cerdded adra bob diwrnod. Pa port ydych chi'n hoffi mynd pam ydych chi'n oed fi? Yn un oed chdi, o'n i wrth y modd cael mynd i Porthor. Oedd yn bell o tu ni, o'n i'n gallu cerdded yna efo nain chdi, hen nain chdi. A wedyn, a ffrindiau ni'n dod hefyd, wedyn ni cael lot o hwyl a cerdded ar hyd y traeth, hel cregyn a cerig. A wedyn, tu allan i'r Porthor, mae yna maen mellt. Ac hanes ydy bod y graig yma yn tynnu mellt. A dyn oedd ni ofn hynny, cys oedd ni ofn sy'n melltio. A dyn oherwydd hynny, yr hanes hynny lle. Be oedd swydd fy'n hen haid i ar y môr? Oedd yn beiriannydd ar y llonga. Wedyn, oedd yn gorfod mynd i Lerpwl ddechrau i ddal y llong. A wedyn mynd ar y llong a edrych ar ôl edrych ar ôl injan y llong, neu siw bod i'r rhedeg yn iawn. A gweithio oedd o ar y môr am fisoedd ar fisoedd. A doedd i nain fi ddim yn weld o, nai blant yn weld o'n fisoedd. A wedyn mae yna stori am un ohonyn nhw, pan ddoth o adra, oedden nhw'n nabod o, ond bod o wedi bod ffwr mor hir. Ac oedden nhw'n gofyn i nain pwy oedd y dyn diarth yma, ond o fo oedd o. Lle o'ch chi'n licio mynd pan o'ch chi'n un oed a fi? O'n i wrth y modd oedden ni'n mynd bob un ha
at yng nghyfneithar anghefnder i aros. Ac un o'n hoff o ffwyliau, achos oedden nhw'n byw wrth ymyl Llangwnad yn Penllyn. Ac oedden ni'n mynd i cerdded ar draws tir y fferm i lawr i lamor. Ac un o'n hoff lefydd oedd porth tu mawr, ond porth whisky oedden nhw'n galw y porth yna'n lleol. Pam oedden nhw'n galw fo porth whisky? Wel, mae yna yn ôl y sôn, mae yna longddrylliad anferthol, a ti'n mynd yn ôl dros 100 o flynyddoedd i 1911. A mi o'na wynt cyndeiriog, a mi o'na long o'r enw'r Stewart. A mi ath y Stewart yna yn ffodus, oedd hi ar ei ffordd i Seland Newydd. Ond mi gafodd hi dryllio ar y lan yn Porthau Mawr. Ac oedd cargo reit difyr yn y Stewart. Mi o'na long gwlad o boteli whisky. O'na lestri, o'na piano sydd yn oed. Ac hyd heddiw, beth ti'n mynd lawr i lamor porth whisky, mi fyddi di grafu misg y cregyn a'r cerig, a mi weli di y llestri bach sydd yn dal, neu olion y llestri, mi weli di rhwng fama. Beth ti'n mynd am dro ar hyd porth whisky, mi weli di beth sy'n edrych fel cregyn ar yr olwg gynta, ond mi weli di ambell un efo ymyl glas, a bedi hynna wrth gwrs ydi olion y llestri, achos mi ath y llong i drabini dros 100 o flynyddoedd yn ôl, a mi weli di'r llestri ar olion yna'n dal i fod, ac oedden ni wrth yn bodd yn chwilio amdanyn nhw yn blant. Mae yna lot fawr o deuluodd, neu lot o ffermdau ym Mae Ein Llŷn a Thain ar ardal, sy'n dal i fod efo llestri o'r llong yna. Ac mi o'na ganodd o boteli whisky. Ac oedd pobl, pan ffeindio nhw bod y llong wedi dryllio, mi wrth gwrs, mi ydyn nhw fel yn un fflyd i lawr i lamor. A beth oedden nhw'n neud, oedden nhw'n cydiad yn y boteli whisky yma ac yn eu cuddiad nhw. A mae yna sôn bod ambell un wedi cuddiad nhw mewn tylla gweiningod, ymysg y creigiau yn bob man, a dod yn ôl i'n hôl nhw. Ond yna sôn am bobl yn cael andros amser da yn yfad y whisky yma. A hyd heddiw, porth whisky di enw'r lle oherwydd y boteli whisky, oherwydd yr cargoedd ar y llong. Pwy o'ch di mynd efo i hel y llestri? Wel, mynd at yng nghefnder anghymneithar oedden ni de, i aros. Felly oedden ni tar un oed. Felly oedd Edward a Catrin yng nghefnder anghymneithar ac Olwen yn chwaer. A wyddos di be, oedden ni'n cael rhwydd hynt i fynd yn hunan. Ac oedden ni'n mynd lawr ar draws y cia, ac i lawr i lamor. Dona moedolyn, dona neb yn gwmpas, mond yn ni'n cael mynd am y diwrnod i gael sbri a hwyl ac diwrnod i ni'n hunan. Ac oedden ni yn trilio'r diwrnod yna a cael amser da iawn yna hefyd. Mae yna fydd aruthrol mewn unrhyw brosiect dwi'n meddwl sy'n pontio cenedlaethau. Mae o'n rhoi cyfla, ella sydd ddim yn digwydd cyn amlad o'n mewn bywyd bob dydd, i'r genhedlaeth hun drosglwyddo i hanesion, i atgofion, i gwybodaeth nhw, hanes lleol, i'r genhedlaeth fengach. A mae canu, wrth gwrs, yn fodd o ddod at yn gilydd i rannu, i ddathlu. A mae can yn aros yn y co ac yn rhywbeth hawdd i basio ymlaen a hawdd i gynnwys ystod o bobl o fewn y gymuned hefyd. Fel bod yr hanesion o'r henwa yma yn cael ei crisialu a'i cadw i roesydd a ddel. Ac yn dilyn y gweithdai hwyliog, daeth Edwin Humphreys, stiwdio Phentreuchaf, draw i'r amgueddfa i recordio Gwyneth a'r plant yn canu'r gân arbennig. Da ni yn Perthyn Porthau, ac mae'r ffordd